Mirelgi Mingsel YouTube channel asige mai kairigi. Mayang bikasi NBS na ikong no na taram noksari. Mayang gi mafam do kudol tamjana bagidamakta nga si adugumlaba ano ba full horror story makakpudo na laksari. Wari sige mamingdi. Thawai. Hingli ba madilay kidraba kanaga marilay na jati. Pum na magwakal na mapungpa na sagasado na isaban. Soy kilan kiba yawra basu mayam na ngakpi na bagida magnulog na haisay. Haugsik amuk tamin rasi Thawai gayong. Malayam dagi khwaidagi sakti layba pot ama hayo hayrabadi. Nungsibani. Nungsiba na ngamdaba tabak layti. Thawai mabu mangan basungami taibang amabu siyanggot basungami. Nungsibagi mayok telepak. Nungsibagi mayok telepak pa. Imong anibu may tiba piramduna. Singyagi kungang amada ano punsiya masiyam na bagida maglaglari. Punsiba amadi thoibi. Thohen ba na? Itaw. Yumdo yeng badabadi pajakrasanida. Ing heklauraga laibada wakal santi yam oigadaba yum. Punsiba na. Kangdrida itaw. Lairaga karam tawbina yeng mahaibado. Aigi tabaksina haido adina. Kwatara sumlay kiba yarabani. Thohen na. Ikanda kalagtawa si mga ikrene ha. Quarter layba yaba kay. Kanida. Paisa pisan kibani. Ado ay ko'y paba na sauring ine. Amuk handok lamada di kang. Amuk handok lamada di kang di. Hanadagi so sak kang na ba director o iba nina. Sana riba wari do maraktat na. Thoy bina. Da thoyan yawgada ba kaya mo walige. Waba na loyri. Gari so sen ba udi. Manong yamsangi. Unsiba na. Awoy ba. Ado lapagi hayragadi sina padaringine. Yunggi mina aikwainisa uningakdana tirasu tiba fangdanaba. Thoibina. Aidi pamde ko dadana taurisa. Ibani kot meres tauri haiba ima babung hoina su khangabanina. Moina khangba manang nakpa mafamda lainin. Kayam kuina intoglaga layba ngamdorige. Shumaina moidigi lapna laybasa. Aidi pamde. Thoihena. Isa na hay si sumingay daw. Hoha hayrak pa niya. Nilay taba sidi yam nungay taba niya. Punsiba na. Yari taning re. Karigi manang nangalay ba ni. Intog laba di punsigin ni. Amug lawkat ki hayning agasu ngamdana ba ni. Ay nalap na layisi. Masa na taba daw na. Sira su yari kalagang ang panatro. Noy na masun. Ay gi masun. Noy na makay na usiti siya mo ni. Punsiba na. Kayno sapkalik rito na. Sauri ba kayo ro. Aduk tina su sabiraga among namapan ba yadabi tawrin niya. Thoibi punsiba da mamito pairap yin. Punsiba sumichi ama fat lang silay. Hayrap li. Nangbu ngangbirak troha. Thoihena. Yari itaw. Shongi lambi sida haijelo. Yaudore. Lambi sidi noy niya mo painarakan ko. Kamtok padi layradana nupi pangzadaba isa. Yengba ngamzade. Kalaiba. Thoibi machinda tapna. Pai. Nang yumda yawgisano saujinagi tabak amata tawra. Thonggalsu khara sanglap taw. Oirom thangba sarukdadi yum taba udi. Lamhang oina taw. Aduga thapna sing kaya amasu layri. Yunggi maningdasu singmai ngakta oina tawri. Aduga yet thangba sarukdadi laptakna yum kharadi tabu. Makhoina laydawriba yumdugi sumang yawrabada. Thohena. Itaw. Si already ay suhalagi tabak tingi. Punsiba na. Ngay koda sangukisi. Thohena. Sangaro. Ay siyum daga sangamaruda bani. Hausik ayukta itawla kani haibaduda tabak loin yayto amagana. Mahazona suyam na ngangawra bani. Ay na nang sang. Asida tabak suba yawdori bani hairabadigina. Ayuki tabak suti lawba yari bani ne. Oizabadi kankraba mahazoni. Matamga son thana satpa yabanati. Punsiba na. Pare yadrabani na chalo. Ado, horel numidang sida saksado niko. Angang singsu pubiro. Thohena. Hoy tao, laktoy ni. Ase, sose. Pazana seksyon nila yuko. Thohen hatu saki. Thoibi na. Dada, yung siyeng bada but ki film da yaw bagado yung mali. 1920 ki umangdalay ba yung do. Ado gamandro. Sida na singi akta. Narakpa matamdasu kudong yam na saru sidi. Punsiba na. Nang nakigan ba sidi na? Hoy da,
Nipidi adumaina khara kigalaga paksaidana laknabasu nungairani sidagidi inaktaga lairabanina ne naraka matamdana ne hospital yau fauba chelaga puba haibaduni adugidi ai lairi kaino thoibina karan siengo karan ngang lairano sango pot awatpaga na hayeng loina laiba chaludoini ngamdre ai ware punsiba su luggage bag ani do amam pai duna sangli thoibi di bag saw ma yalubagi masadu wabana loirabani thongi sodu hangtoke taubada urakli thongsingi mathakta lei pareng akangba ma yanduna lairibado sodu hangtoklaba matungda leido lauthaduna ni leinadraba yumnina fajana di molamani manungda phauksangdri thongjindagi hawrine amotpa lauthokpade yam potharani ibani ngasidi thoibi su sangsilaktuna lei akangbudu di yeng dada kai kaino sibo thongde lei thepasa lai sangmangam de kaisu hainabani ado sigi laisa amuktadi udri karino haibasu khangdabanina adum thechelasi lauthonu kana khangbano lai sangmangam ba leido masi oiramadi yari timochai akangba thelaga kaida phajadawrigi leise akangbani akangba leisidi imanda manabani aduda kai lainodi khangba ngamdrine lei yamna pamadine hayeng bazar satpaduda leiraga thechi hayeng ai leigisi aina leiba leidi laiga mata sangba ngamoidoribani asi haiduna akangba lei pareng adubu sumang tamna langthoklaga luggage bag ani do soro soro singduna imungda sangki thoibi su akoi bagi phibam do haifet yengammaga mapuroibana hundokhiba akangba leidusu amuk yengamduna imung sangki nakan yet oida taramba iphulamadi umana singdo taduna leiriba akangba lei pareng adugi manakta uru lai silaktuna leidu tamno humsilak taduna leiriba leido leibak manungdagi I thangdraba piktak tawba khulama tingthoraktuna akangba lei pareng adubu singsanki leiduna mangkhrabada leisilamba una singado akangba leina tarama mafam aduda pulap tasilai yumma magi sisinnadraba yadraba potlam sing amata watana leirami upusu ihan halli gas tu su yauduna leirami pot ayamba loina leiram labada punsibadi paisa kharatang oirabasu tungsin mangamlagani khanbada harause adubu thoibidi singnabatana pik thalami anidu thabak pumba loisinba loirakpada numidangi pung 6 muktarami thabak pumba loiraklabanina sak thongnaba sem sarakli punsibasu punna wami narubani khanduna thoibi mathanda thadokpa taudana sak thonglibadu yauksilai mapalomdagi mi kaubagi makhol tarakpaduda thoihen oiramni khangaduna punsibasu imungdagi thoihen tanaba khumakli thonglondabane adum changao thoihen polythene amuba mapaiduna sangakli punsibana tilausanam semaga loirabani ado ensangsidi gas adum thongba tarena phungasu leitabanina thoihena aduna pharidaita thoibina da thoyen dadaga puna thongminaro adudi aisho somda losingadaba khara lehori madu amuktang losilukigi thoihensu hoi losinjaruro punsiba tapna waring yak potharugi hairagadum yabaduda thabak phabi saraga amuk leithokine asumna numittumadi haraukta yamna hauki mathangi numiti punsiba thabak satkani haidana ayuki thabak nganna loisinduna sak thongli thoibido sak thongna ahingi matamda ukhiba mamangi thaudok singado ningsinglagli paklaba ising iyai thak aduda hi honba kana loinada naitom oina hi honduna milu pirangma su ise lakta tin khrasanu khaibagi matagum taithokpa tauduna leptana senthanki maikai kangau naraba ipaktuda hidu su honba lepti machilda su yamna wana sholi dada nang kaida laige ai dadabu keku phongba ngamdre keku lo lanuo kayam kuina aibu wahan khidoino aigi nakta lakpiro laptak na torban mapana doai da leptuna lairiba mapuroibabu ubada mai thongmon minok tamna mapuroibana lairiba mai kai tamna ni hi honselakliba asum naksilakpada sahi taruk taret mukki maya oigadaba angang amasu punsibana makhut shambiduna leptuna laibadu ubada
Thoibi hai fitting aksay. Kanagi machabu oiriga ba haidana. Leptano honjilakpana. Mapuroibagi manak yoramni. Thoibi na. Dada, angang sidi kanagi machano. Masak yam nungsi. Angang aduda yengduna hairakpani Thoibi na. Punsiba may thong makalam na. Ay ko'y nigi isa ni. Thoibi ingangagpa sa kamna. Ay ko'y nigi isa karam na. Punsiba angang aduda onsindo na. Yengu bema, sina isagi mamane. Angang dusu punsiba gi mukut pairam badagi thadok na. Thoibi gi manaktam na siyan sindo na koli. Apik pa machindu dagi, ahuba konjela mada hairi. Ay gi mamani, ay gi mama pangjare, mama, mama. Thoibi angang aduna kauribadu kumdabi, ingakngang na yengduna layri. Kung silaglibadu su, Thoibi gi makuna angang aduda hai fet yengudi. Mapuroiba na machani hairabasu, haujik pawa yajadri. Karam namhagi macha oidoriba haidana kali. Thoibi na angang du miraibu urakpada, shangning mapiendabana. Kallaba konjela mada, puksial pikpini pini, na puksial pikpani. Ay gini haibada malem taibang sida kanamta laiti. Ay kanagi suminung si pamaroy. Haujikin ako'y amat talim na tararoy. Hayriba wahaydo tabada, Thoibi angang du di yang kalay. Matong kang daba saktamdo ubada, Thoibi kang du na laurakli. Tanja sana na ringto lakpagi makol tabada, ikang kangi. Gol taurakliba number do ngay hakti, akiba pakat pa, pathaduna, gol do receive daw. Hello, da Thawai hen. Punsiba loisin krabro. Loisin krabane pahilaki. Yare. Thogla odang hayo. Oh, adudi ay hayragi. Thoibi mapuroibada pau tamge kanna lay thorakpada. Mamangda ukiba tamtiraba angang dugi saktamdo mangda layramli. Kangaude kanglaw lauraki. Thoibi na laukibagi konsil tabaduda punsiba susangai. Bem, kaidorage. Thoibi na. Dada, ngarang aigi mangdo. Mangda hailay kasyu tawruini. Nang na pangkanda kanjin magini hayraga. Thawai wana tamjaba wadu fauba mapung pana tabidraba kanbada nungaisadi. Thoibi na. Da Thawai hen kol tawraklambani. Loiradi tholo hayre. Thogadabani. Ado ay sakti saro no hayro. Thoibi na. Kawin pamo tiraklagi. Tiduaga ingalaga tamamni kalaga changaga. Yadre, sidi pura sono amaninya. Machuwa may tatajade, ay ginupisi. Punsiba su saksaduna, tabak mafamda chaki. Asyum na layrakpana, sahi tangkay helaklan. Thoibi gi mamangda akiba karapirakpa, saung karapirakpa dagi hena, karisu haujik pauk taudri. Makoya nikak layba oibana, yamna nungsina na ingna sikna layram. Thoibi yamadi punsiba, makoy anigi taibang amasu lakadabagi. Ngay doon na layrami. Ahingi matamni. Tabagwa na halaglabasu, sohening dabadagi. Nung si Zabiya dubu, siksin ba na hiyan ba na? Saktong biri. Unsiba na nakalda. Thoibi famdo na, nung siba magi matawbuyeng na haraw minok tamjari. Thoibi apien ba kontok oy na ba wahay na? Ay na dum tawrasuya ba dubo? Tabagwa na halaglaga, sak amok tong hali ay na. Punsiba na. Ay na tabak sururaga halasu niya. Ay gitawdaba yadabay Thawai ba niya. Adugin, iba ni kaglay ba niya, itsasya, masing yaman ninyo. Aduga mana, ahan ba dusu sohining di. Amok sunok do na. Isagi mamasya, wahan yapote niya. Minung sita na talaba, mapuro ibagi wakaido, tamoy pena noksari. Haraw na laydo na saktok laba matong. Punsiba kon fieng ba loy do na, Thoibi gutum na ba kairam. Thoibi su gas frame no mutatla do na. Ahan ba kon singsu, fi akang ba manatay tok laga tamlam ge haisaram. Sanga si hai ba da yadra ba do da, taba kawa na suro baga punsiba su, tu na lao hairam maga, hipachang kiram. Thoibi kon do fi akang ba amana, amam tong oy na tay tokli. Asum tay toklak ba da, bukham maningda, langtrik lang ba do da. Anga magi kut maram tabado ubada kang prekang. Bukham do da munna yeng do na laydi ngay. Mataki floor dagi. Anga mana kapagi konsil tarakli.
Mama, ay matung tauraroy pura kanuo. Naye mama, ay soy kre matung tauraroy ye. Hik na kapagi makhol duda, thoibibu asum singsin bagum tawi. Tap na asum karakto na, second floor yauraklang. Kapagi konjel tarak liba mafamdo yaubaga, loon duna layriba thong adubu hangdok duna changagi. Laibak phaba haigadra, mafam adugi, may singdo karisu tauramdi. Switch on taubaga. Pareng dubu pulap ngalagli. Mathakta laiba room singdi, hanadagi so loon duna thambana, kari laiba no khangdi. Sang duna nong mata yengudi. Ground floor ga second floor gi marakta, thongja omana su thengduna thamlibani. Thoibi masadu manakta mi laibagumna su phauраklami. Kapagi khonjel tarakliba. So loon duna thamliba room duda munna yengi. Yengo ba khuding so loina loon duna lai. Matanta su khanjai. Ahan balakpada makhagi sarukti shomata lolamdi. Sidana loli sikari laiba chano. Aduga room sing asigi shona kadaide lairiba haidana. Yeng duna lakpada balcony room da lai. Siyar ama thaduna lairami. Siyar duda munna yeng silubada uri. Nupi macha mana yamna kina shupchinduna famduna lairibado. Thoibi famduna lairiba angangdugi manakta sangsilai. Angangdugi manak nakpa heliba makat. Sakam madusu asum hongakli. Thoibi na. Kanano nangbo? Mafam side karamna lairam libano. Nupi masadu karisu khumdi. Tasinduna famlambadagi. Makhongdu thatharaktuna yan tharaga lairi. Kanagi machano nangbo? Sida kaidawba lakpano? Samu naba sakta mamada mamay lay thoraktuna kaurakli. Mama! Thoibi angangdugi saktamdu ubada konjel thoktana sap yung naleptuna laikri. Imot pa mamay duda thang na yan kibagi dak sang na tari. Mamitusu amuba ngakta oy. Sor mapi holagi. Yan thaduna layriba kongsu asum sang tharakli. Thoibi da nok-nok na yengduna amukasu kauraktuna. Mama, ay ngonda dum yengu ko. Mong hadaba sakta mamada makul aniduna machildo segairakli. Shumna taurakpaduda thoibi kanna lauraktuna mafamdudagi sentaurakli. May singadusu kafakli. Ground floor kumgadaba thongadu yauramdaida sensilagliba thoibigi mamangda. Akibagi masak oiraba angangdo khangawduna lepsilakpaduda. Thoibi kanna amuktang lauramduna laimaida haitaki. Khaptuna lairiba may singsu amuktada pulak na mutki. Magi nupi na laubagi konjelda. Punsiba pakat na hugatuna. Takiba konjeldugi may kaitiduna lagli. Second floor sang pamgi thong hangduna laibadu ubada sang sinduna thoibibo kawi. Masada yawa phone gi flash su thanduna sangakpani. Hek sangbaga switchbox ubada on taugi haidana manakta sangsi. Adubo angakpani. Haugsikta yakibadu punsibana on tau matamdadi yaramdri. Switchbox adu su calling kasinduna lairami. Yadri khanglabada mafam adudagi nathairaga thoibibu kauduna thirakli. Khara chatlaga thoibina laimaida taaduna laibadu ubada pakatna sensinduna konkali. Kauba tamallakrabaduda thangduna puthoraklaga famungde hipallaba matung ising thabiri. Ngaihaki matung gyan taraklabada thokiba singdun ningsingduna punsibada sitna kolaga kaptuna pau tamchay. Ayum sida laibang hamaroy mafam sitam na yedada ay ko yumda halasi. Kudong tiba nang dringay yumda chatuna ima pabungda lale hayache. Ay sida lainingdre ayam kire. Punsiba thoibibo konsenbiduna thembiri. Kaishu tawrusi dada laisiri. Potharosi dada sangbidoini karishu taholoina. Mathangi namni. Tabak shuba chattabadi yadabana punsiba tabak sananaba sangan thongdoktuna masu sathoklaga thoibigana hotke samada haptuna thambiramlaga mangol phawa punna thongminarakli. Ngasidi isasu khara nungaite. Yaragadi sikon mapu aduda hairagana ngan hanbirangaba tawbiyoko. Hoi ai khangi. Aina sunna thandadum thamlambado nungaitribani. Itaw thoengi yum aduda matam khara ikhoi pulap lairasi haidusu nang hek yadi. Aduda lairadi
ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯁꯟꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯗꯗꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯖꯁꯅꯤꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯣꯟꯖꯨꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯔ ꯑꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯕꯦꯝ ꯗꯗꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯕꯦꯒ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯊꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯕꯦꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯣꯂꯤꯡ ꯀꯥꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯣꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯝꯂꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯜꯗ ꯆꯍꯤ 6ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯊꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯪ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯂꯪꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯗꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯊꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒ ꯇꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤ
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯗꯗꯥ ꯈꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯤ ꯗꯥ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯒ ꯇꯝꯐꯥꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ. ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕ꯭ꯔꯥ? 이차하두기 마삭항니 본시바 곰드나 뚜민네 라이버도 우바다 토이비 헤나 싱나람이 마람디 다 따렛 각다막 nga이리바니 토이비나 다다 앙항디 다다 본시바 누nga이타바 깝닝마도 파타라가 우항항다비 뚜민은 해약 보타오시 이만이기 앙항리 가슈다우디 응해약디 보타오 아두디 이차하도 마마 잉원다 신나드리바 까이기나 아이 타자봐 ngamdi 본시박이 타박다 막고나 타라두나 갑두나 하이렉리 아이기 이차도 마뿡 파드리바니 마마 아이기 타동나바 야드리바니 하우직 마나니 nga이 타우버기 마탐 나트리 갑버기 콘젠 따가다바 마탐 예 다다 이차나 람헬라수 이차다 다다나 파자바 와힌 하요 람헨바 야드리 하이다나 토이비 마사도 깝버기 와바 헨만다나 gian mangduna hospital gi bek mathak aduda pathrak taki punsiba pakhana thoibi bu kauramlaga kaplare khairaga doctor kauruna ba chentoki doctor ga loina na chenselakpada thoibi masam ipha phakai famduna lairami machilda su tapna soli shatkro natrabadi awafamda soidana tarani aigi phamni aigi yumni kanamtigi oibi yaroi aina taba atopa mapu thoglakpa yaroi thoibi gi mawongdu ubada doctor duna thoibi da paidana kaurakli thoibi doctor da songsilaktuna makhauri metuna hairakli ai thoibi natte punsiba da onsinduna nakhoi hingningbra chatkro lamna chatkro madi ai gi kaidong phamni madi yaroi madi ai ga loina na laigadabani si haidana punsiba haugtaba midiyang ama yengbada hainadraba kunuk ama noksilagi doctor duna nurse da ingit pikiduna tumnabagi injection ama namnana kapsinki injection adu kapkibadagi thoibi laimai da haithaki punsiba na thangat piduna beta amung hipal doctor na thoibi sha inoriba oibana wakhal nuaitana henjina khanbagi asumna tawrko irambu yai aduna henjindringaida psychiatrist ama tana hobuna phagani si hairamduna doctor amadi nurse to thoki punsiba magi thawai magni khanjariba nungsijabi aduna hospital gi bed mathakta ta aduna laibadu ubada mapi tana nungaitana yengduna lairi thoibi longna mu hogalaktuna punsiba da khut thinduna thawai mangningrabadi yumphamdudagi thuna chachako aduga madi aigini wai si haiba loibaga हानगी मतौगुम थोइबी ज्ञान तादन हिपथकी पुनसिबो वखलदा सिंगनाबतना पिक थानख्रे थोइबीना हाइखिबो योमसि कैनोम इतौक तौइ इसाइदा हाइनिंगदबो अकीबा अमसु फाउइ हाइखिबदो अदुगा अहिंग अमदा थोकिबा थौदोक्तुगी वारीदो ताबदा तंफानसु करिगुम अमा निंगसिंगलक्पगुमना वारीदो असेंगबा थोकिबा ओइबनारा हाइदना पाखतपगी मतौ उतखिबदो निंगसिंगलई Wari pumba khangning na punsiba thohena madi tamphabu lakpa ngaibada awaba ma oirami thoibi gi manaktagi su hentokningdi aduga amuk akiba su phawraktaba nati ngaihak lairaga tampha madi thohen sak puduna lakli punsiba gi awaba saktamdu ubada thohena punsibu thamjilakli punsiba tampha da yengduna tampha yumdugi mapuduna saukhraba yumse 홍의 연토락도나 탐놈리버세 마차 아무슈 레이타바 카키 만디 담파나 다본치바 얌 꼽나디 캉디 아이슈 부부두나 마기 마차누피 임파다 마윰 판키바두기 마낙다 레이로니 하이다나 아이코이도 홍의 연토감만 아두 아이슈 싱나바 카라딜레 본치바 담파데 ең아이 더헨수 사우나 담파다 거리 싱나바 레이라가 이건다 하나 하이디시 거리긴 아이몬다 와로페기 행비세 낭가 둠 레이리니 호직 파고 담파나 아싱부 토키바 타우독라
Natragana, Laikai Wari Nungainaba, Pangang the Nganaba Wari Oituira Kangdabagi, Haidabani. Aduga Tajabasu Wali. Punshibana, Kari Wari Nutampa. Wari Kanglabatunda, asengba Thokiba Tawdokla Haibado, Kangtok Nabatoksi. Wari do Haniliro. I sing Nabasiko Hello. Tampana. I give Wokna, Ima Sak Tonga Loiba Ngaibo Oina. Toina Libirak Wari. I did some Natangi, Wari Oida winning. Toyen Kara Saurap Down. Nang Liga the Wari do Liro. Wari do Tagi Hibering. Nangi Oiva Wari Liu Hibanatini. Adugane. Karigo Wari do Itaugi Kudong Tilam with the Wari Oiramaba. Nang Ibu Patti Higano. Tampana. Tamo. I did asengba Achumbata sing the Kanga Bagini. Toyena. Yare. Wari do Hero. Tampana. Dapun Siba Hoina Lady by Yum Sida. Tainagi Ahal Karage Taudo. Bubokna Libiram. Impal the Laikiba Pupudugi, Mapugi Matam. Pupudugi Mapuaduga. Yumdugi Asing Mapuaduga. Machil Manaun. Yumbuadugi Maminduna. Kulla. Kulla Magi Nupi Ahal Kaina Krabamatam. Nupi Atopu Yamalauduna. Mama Waliba Machagi Awat Padu Mention Biduna. Harauna Lairani Haibagi Asada. Machabu. Nauna Pushelakpi. Maki Loina Binipi Yadu the Sinarami. Ahanduna Tamlamba Machanupi Sanatoiga. Makoi Punna. Awat Palaitana Lairami. Ibe Haibi. Kullagi Nupi Atombini. Ibi Haibigi Macha Mitamdring Aidadi. Sanatoibu Nungsina Machani Kanduna Loinarami. Adubu. Mamita Masamaki Macha Uragani Kalubada. Hana Lairama Sanatoibu. Tatina Kalakpa. Nungsidaba Pauraki. Pikliba Sahi Manga Tarukta Ngairi Angang Adubu. Tamtina Puba. Tabak Suan Bahorami. Matamdo. Kulladi Tika Taubamiyama Waibana. Ayama Matamda. Ayuk Nungtil the Yum the Lady. Nomidangi Matamda Kakhalai. Matang Sadrabadi. Mayum the Halaktabasu Yaw. Hantak Shuta Animak Shuri. Tabak Shupam the Laikiba. Yum the Toy in a Laitaba Oibana. Emundu the Taunariba Lilado Kulladi Karishu Kangseramdi. Kullagi Mayum Su, Machil Manau Sindagi Kara Tapno Hondog Lakpa Oibana. Yang Sanbina Basuliramdi. Masigi Kodong Saba Lauduna. Sana Toibu. Kamanung the Solon Sanduna. Ayama Matam the Tamami. Nong the Sara Amadagi Hena Pizadana. Tonglon Silaga Tami. Aduga, Tabak Tauram Daida Sana Toibu Kadudagi, Togalaglami. Nomito, Sana Toi P. Suduna Lady. Nakandana Ibi Haibido, Tulama the Famduna, Hai Sari. Ibi Haibina. Sana Toy, Pidu Isutana Seng Sugatabaniko. Pik Libi Angangaduna Suba Pibu, Kayam Isutana Sudoriban. Apikoma Kut Aduna, Ising Sanaboy Kaibo Subanatana. Kanglibani Ibi Haibisu, Adubu Taugayauna Tauribani. Anganduga Sana Dabafi, Mayama Mosupi Sellaga. Sana Toina. Mama, Sigi PCD, Sangi Hair. Ibi Haibina. Sangasu, Sudo, Isa Sidi. Sana Toina. Mama, Baba Karam Kanda Halaktoino. Baba Hala Adi, Aigia Chapot, Mayam Chaba Pangani. Pirosu Pajaba Setpa Pangani. Aduga Mama. Numidang sak sadri sikay ginoy koy na. Pisu pam tokpasu, tuminasu. Napalag laga niya, adulayu adalayu na ningay tao bagayawi ko. Sana to'y karakina. Adu mama, imanabilin to'y hoydi, larik tamba dumagsatli. Adu ay susatke. Yade, school satli do. Mayum nungsida bagini. Nang di yung si nungsidro, ha? Nungsi, adu ni. Aduna satpayade ko. Pido satsudo isasidi. Sana to'y haraw na fido subal wayakpada. Ibi haibi na fazena sudi. Tabak nomba haidi haidi na pubi. Noong manung tilamani. Ibi haibi hospital segap kida maksaki. Sana to'y mamagi upudagi fi ahan bakharap putok na. Italakpi sanari matannata. Pi achaw singdo sana to'y na inbada. Pi nangambagi makhada loy na singam. Fi angaw bakhara sumotlam. Wangkay piyama illaga kibi sanabada. Famugi kang tolda panduna. Wangkay pido segayam. Mama na ngangagani kando na pakat na layri ngay. Ibi haibi sumatang sana halak.
Mana halakpada uputhong hangduna laibadu ubada fingna Sanathoigi kada laklami. Pi segaibadu yengduna peri peri phubirani khanduna pakhanna lairibadugi manakta sangsilakduna wahang hangdana makhongla tonglakliba sandal adu lauthoklaga phuba horaklami. Adumakna pendraduna sai laururaga makhut pena phutharage matagum piklibi angang aduda saifam tana phuri. Nangda sijakhrone nangda sikradine aisi wai sangagadabani. Asuk phattaba angang sibo karino aisibo nang senanaba mingai oina thambaga chap manarine. Angang dusu kapduna mama ai matung taujararoi mama ai soikre aingonda phubiganu karigi phudaba sikro nangda sikro laisabi phadana atopani bari yonthongni yabasu natte matam oidri nang senanaba mingai nati aise isagi bo honaba ngamdre sikro nangda asi haiduna saiduna kanba lepti nang asidagina saka pijaroi lao chango lao. Sanathoigi mangak paiduna kaduda chingseli. Ibi haibina phuba leptabaduda Sanathoi kappaga balcony senthokibadu amu kaduda laktini inchinki. Saka amada pijaroi nang siba ngaiba warabani aisha. Si haidana thongi sodo lonchali. Numit humnegi matungni kulla thabak mafamdagi halaktuna machabu hangli. Ibi haibina Aisu isa nungairaktadanane sikap chakpasi toire handakti. Aduna phajjana senaba ngamdabaduda schoolgi boardingda thamkhibane. Kullana adu karamba schoolginone nasadu khara nungairaktabada angangdu leijaradi wakhaldu yangadabadini nathanda leibadubu ainasu nungaite. Aisu thamuk leiruraga yumda leiragadabani. Handaki morido mathamoi khara singdabagi wangangbatuda Mangonda pulap sinabasa ngamdrabani adugini. Ibi haibina homoi bagi su taudaba yadabani. Icha Sanathoisu ai isa nungaitedanabu adum phajilaga thammadi mangani edana aina school tinbiba lawbiba ngamdabaduda pikka su pikna boarding da thambana pharani khanbadagine thamkhibani. Afaba thabak taubada moi babu su ngairaga tanaraga leiradi matamdu thengthakhrani na dum thamkhre. Machagi wakhal thoina khanjiludi kulla. Mathakaduda nongmatasu yengudi. Ibi haibigi semjin sajanba wahaiduda Sanathoigi matangda haudoklakpa khudingsu yam haina singna makhum. Kullasu macha anawba mafangjaragani khanduna harausari. Madugi nungaibadi hana leira mamagi nupi ahal adu faw akawba singna chalankre. Kullana sathoktabi adum leirabanina ibi haibi Sanathoigi kada sakpiba sangbagi tanja leiramdi. Madugi su nungaitaba phawkhidi. Numit mangani suba numiti. Kulla saurapna kolda wari sanari. Aini hek sathokpada adugumba thabak adum thoklagadabani. Thabakto phajjana manage tawba haitabro. Handakna nangi last chance ni. Hauksimak ai lakani. Numit taruk nigi sangkiba paisa singdo phajjana ithoklaga thamamgadabani. Angang nati paisa do. Loisinkiba aduna mafam charamadi pai. Natrabadine nang awabada tagani. Asi hairaga sauna kol thamki. Ibi haibi kulla chattaba yadre khangbadagi kaisu khangjadaba saduna manakta sangsilaga. Moiba angangdu ngasi unarusi mayangsu yamna kangangwanine angangga oira sakpham thakpamga khangamaroye sanaba khara thinbiruse loisinbiro aisu loisilagi. Kullana hayeng oina chalasi ai somda chattaba yadre. Kulla chatkraba matung ibi haibi second floor da kakhalaktuna Sanathoigi kado sodu hang. Adubu Sanathoidi famungda masawana taduna leirami. Mawongdu ubada sire khanduna manakta thuna sangsili. Sanathoi siba makti siramdri mihul leiramli. Mamit uiselaga sor sangna hontaduna wana khanglamli. Mama oibi singda nattana atopa lamlanbi kanasu adubu mataudu yengba ngamgadra. Adubu ibi haibidi mataudu uraga karisu khandabagum tauri. Numit mangani sak pijadrabanina adumak taibang miyoy fana oishan sirak patabani. Hospital da pukatlabadi loina khangnaраklagani khanbada kari tauksigi wakhal haipet khalli. Panthadi thuna Sanathoiba pangkhattuna nakalgi khara laptakna laiba lampak oi mongsongoi taw mafam adugi mina sisinnadraba pukri aduda chattuna Sanathoiba langthagi
Wai ama fauba haiba ngamjakidi ima haiba fauba kauba ngamdana saning samang samnadana holiba sorgi marakta pat pat tattuna mapi tana mama saklibi ibi haibidadi yengsaki adu machil kangthokpa ngambagi thaunadi laikidi tasengna waraba masa phau lengba ngamdraba sana thoibu miyoibagi minungsi yengdana manung matam chadana loisinbiki Masimakna karibu thoklagadaba nungaina laiba ngamgadoribara ngamoidoribara khangjaba jat natti ibi haibidi ahing thengla fawba kulla halaktrabaduda thabak sufamda ahing leklagani khanbada laikai gi yumthong khuding chattuna sana thoibu hangsinnaki ahing aduma thiba yabasu thialabasu fangbadi lairamdi mathangi numitta laikai gi pakhang macha kharana urakpadagi sana thoibu lakhattuna Matau mangam loisinaba kullaga pau faunanaba hotnaki adubu ngamkidi thabak subamda satlubasu mayumda satkibadagi halaktri haidana khumaki asiba haksangdi kuina thamba yadabana mapa yaudраbasu adumak thauramdi pangthoki tha karagi matung kullagi haksangsu asiba oina phangki siribasigi mihat kanananu khangtoknaba puliski matengsu lauki ibe haibi tha nipal suraka matam aduaida Mamang maha nungai taba hanaga manadaba thawong kaya yum sidasu uba horaki masana singnabadagi laikai gi amaiba tolen bu kauduna yenganki numidang athiengba amada sana thogi kadasu lai khoiramki amaiba tolena moida kharam kori koina koisinduna ibe haibi akoiba dugi manungda phamanduna masidagi mapal thokpa yadi haiduna manungda smak lengdana lelle adubu angakpani Sana thoigi Thawai losengadaba tangkai selakpa aduaida ibi haibigi mamitta karino khangdaba masen marang kaya uraki kullagi saktamna su lau haiba matagum tatna kaubugum tauki amaiba na koiramba lai adudagi mapal thoktuna ground floor da kumthana ba hotnabada stair dagi onthaduna Thawai tharedu sana thoigi Thawai busu ibi haibini stair dagi hek onthakhibaga fajin mangamki Amaibadusu madudagi para amatamki madudi laibuktabu tamamlabadi karma haibasidi nanthokuna satpangamdi haiba thawdoktudagi amaiba tolen miatpa ama oina unakhiduna punchi suppa kaisum sangdalaiki waridu liba loirakpada tamphana punsibada yengduna wariduda yauriba yumdo hausik dada punsiba hoina leiriba yumduni hainai senabinaba leitraba yumdo Ipu kullana moi masin manauna yumpham aduda lainaba kayarak hotnarabasu ngamdabadagi nong fadok senaba oina ayuk nungtilda yengsenbani adubu wari maksina sumbra haibadudi aidi khangdi khara amana henjinba pauni mapa macha leitraba matung amaibagi nupi aduga aronba saja chattuna leirambadagi ningai sangdainaba thokpadagi maibaduna ibel haibido hatkibani su haine sab chaba karino haibadi khangdri Thoyen khara saurap tauna arunbu oirabasu asengba oirabasu yumphamdugi wari amadi lairibanine nangna asengbudu aingonda hana hairamakkidugi nangna hairamlabadi siyongnasu thawdakse tho'omuine tamphana warido matam kuiraba wari oibanina asengbra achumbra khangba ngamdabadagi khara mana yumdugi akoibadu uraga panghaida haisinmani haibasu yaw punsiba tapthana Hoksik abimgi oireba piyomse ichan tamphana ahanbada liriba yumdugi mariyamadi soidana leinarangmani amaibadugi mayumdi khangbra tamphana khangi hoksik maiba oiriba ta thoibagi madauni maiba tolenchi punsibana itaw angangi mathoksu tawdri nang lakpa ngairaga amaibagi yumduda punna chatlagena khalamani adu matang saba haidura Waridugi amaiba oikibadugine masu oirambado warisi kharatang oirabasu mayek singna khangma ngamgani mangonda hangabadi tampha abem sinangna khari yengselam itaw chasilo angangi thoramsu thengkini thengmalasu nuaiti ani do maiba thoiba hoigi mayumda chatki amaibagi yum yaurabada wari pomba tamduna khangalami thoiba saurapna aikoi pai pugi amutpa dakpamse sasinba wari aduna loina uankibani adu matamdugi miyamna unakhiba midiengdudi aranbani punsibana adudi asengba thokiba thoibana thoki asengmuk thoki
ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯐꯥꯖꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯨꯡꯉꯛꯀꯗꯕ ꯊꯣꯍꯦꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯙꯧꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯏꯙꯧ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯕꯤꯈꯤ ꯏꯙꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯆꯪꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯎꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯙꯧꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯙꯧꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯏꯙꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯉꯩ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯏꯙꯧꯅꯗꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯈꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯧꯔꯒ ꯏꯙꯧꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯙꯧ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯏ ꯃꯔꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯉꯨꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯁꯣꯟꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯤꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯆꯔꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕు ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯗꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯅ ꯂꯨꯞꯄꯝꯃꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒ ꯑꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯆꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯕꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯂꯪ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯊꯟꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ
akiba pumba lotchinduna thawna leina chatnaba sem sarami thoklamdai matamda thohena phajana chalukoi taw mai pakna halaglaba matungda aikhoina ngamduna haro nungaina punna laiminakisi punsiba nokfet tawna thohenda hoi haibagi matagum yengduna mangak nomlami aduga famungda yata aduna lairibi magi thoibibu thamoi pena yengserami yengli makhaisu pen manairamdi midyengdu amuk hanna uba fanguroidaba midyengum tawram punsiba thoibida yenglamlaga satnaba thoki gal hek lan thokibaga somdasu thoibigi mitta igi mapi tarakli igi mapidu ubada thoiba masadu laitafam khangdana nung adudi yeng nungdusu amuba onduna lairambadu ubada thoiba amuk kena pakatki satkiba punsibagi damak mathwai waba haurai somdana punsibana yumduge thongalde hek sanglakpaga amu maikhui maniloi puba nungsina maikai khangna sisilakli yumdugi nakalda hauba lairang takhe laigi manamsu yamna kanna namakli yumdugi manung sangbasu yamna kirami yumdugi akoibasu yengakli amu maikhui manil nungsin marak aduda yauduna maikai salai khangna sitpada ubada hena kiraklami yumduda mityeng thamlubada sango haibagi matagum ikhau langna yengbagumna sukhalami punsiba mamito amuktang uisanduna gyan taana leihoribi thoibigi saktambu ningsingsay sumnangihak lairaba matungda punsiba yum manung aduda changkhirami hanagi upusu ahum lairambanina ani yamana thoibi amadi punsiba makoi anigi fi haptuna thamki aduga amadi so hangba yakhidi so hangba yakhidaba upudugi manak sangsinduna hangtoknaba hotnarami nakandagi fi manjunaraba setpi makhutta pokpada ngairiba angang amasu pamba angang amana baba hangtokpa yadrabro ngamdrabro karigi yumse thaduktuna chatkhibano yumsida laiba laaba natro haujikti mamadi yawraktena migi mayumduda lairanu tu aikhoigi nanawse nungsidra ai inakta lairiye mama lakpa ngairi haujikti nanaw ahum sure punsiba angangduda yengduna karigino nangna aigi ichabu hanjin hanjin manghaliba haujikti nanggi matam loirani khwaidigi fattaba saitani nangna aigi icha hatpani nangbusu aina soiduna loisindani waidu tabada tamthiraba angang adugi thawaiduna ngangduna punsibagi manak tamna paisilakli adubu amaiba thoibana silakpa lang amaiba thoibana selakpa lang ahingbaduna punsibadadi suwanba ngamdi sokpa ngamdrabada upudu hangtoknaba kanna hotnajarami thawaidusu punsibagi akoibada ngangduna pairi aroiba oina lang ahingba siriba makhuttuna upudubu fakaiba ngamki lairiba phirol singdagi phurit ama paiduna yum manung adudagi senthorabli tamthiraba thawaidusu noktuna yengnaga lehawi thongal lan thorakpaga langdu tattuna makhada taki adu punsibadi khongkap khara yangna chatpana lang tahori haiba khangjaramdi lambi salingai nakal nakalda tamthiraba angangdu uba horakli mamai thangda thawaiduna punsibabu question kiduna thamki pena pena noktuna hanjin nanjin haiki aigeni hauksikti aigi oirabani si haiduna akiba khonphamda nokli punsiba makok paiduna khonthok aduda tharo maro olaga ayakpa khonjel dubu khangli mana kongdagi isu tarak paleplamdi khangba ngamlaktrabaduda makhutuna masa pumba khotuna taramba nung amada makok yesin kiduna sijaki punsibana pairamba furitusu yumdu tamna malangda paiduna upu manung aduda chanki shomdusu punsibana hek sikhibaga lai khoiramliba maidusu futmutkri hiptuna lairamba thoibi longna fat hawgalaktuna thauram tawduna punsibagi mateng pangduna lairamba amaiba thoibada munna yengduna noksilai nokna makhyato mathannata segai jaduna mangak ado pura thadat jaduna thoibi su khudaktuda aroiba oiki tasengna thoibagi upayamata laikidabani karigoma thawaiduna hingningaida lilamba phiyaduna makutta lairamlabadi kharatang oirabasu phajin mangamnamgadabani thawai magi saktina kanba hiankibana phathanaba thauram tawrabasu kanaba lairamdi hauksikti thoibigi thawaina phatraba thawaidugi mapangal oiduna
ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯡꯈꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.